Hmaisabik ah caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Si ministry feh tlangin Pathian thu kan hlawm a leh ding ih, request nak lam deuh si ruangah thuṭhen thu lam kan feh ding tuiṭum hi. Tui kan hlawm awk dingmi hi Hebru bung 9 sungta kha, a zaten zoh thei kan tum ke. Kan thutlangpi ah thukam hlun le thukam thar thuṭhen dan tiah thupi kan hmang ding ih famkim lo takin thukam hlun le thukam thar ih Pathian ih thu a rak ṭhen dan kha ziangtin so ti kha kan run zoh ding ih, cang khat hnu cang khat sim thei kan tum ding ruangah kan siar tam nawn lo mai ding ih, cang 27nak te ka run siar ding ih, Minung cu zokhal voikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian in thu a ṭhen ding. 22nak ka siar ding. Dan sungih um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Thu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thar thlawn suahsak hram seh. Ih ka sim zo vekin thuṭhen hi tampi Baibal ah um ih, thawhsalnak khal ih voikhat lawng si lo, voihnih lawng khal a si lo ih, thukam hlun zumtu pawl an thawhsalnak a um ih, mithianghlim lawr tikih Khrih zum cing ih tho a rak thi cia pawl thawhsalnak khal kan Baibal ah in sim ih, cun kum 7 harsatnak ih a thitu pawl thawhsalnak khal Baibal in a ngan leh ih, cun ni neta bik ih tokham rang thuṭhennak, tokham rang thuṭhen zik zawng ih leilung semtir ih ta zum lotu thi hmuahhmuah hell khal in a mithi pawl kha thuṭhennak hmaiah cun a run kuat a ti vekin, cu vek khal cu tampi a um ih, tuiṭum ah hin thuṭhennak lam kha request ruangah malte kan run zoh ding ih, Hebru hi a Hebru cabu rori ih, kan rak sermon cia tla kha, zoh duhtu hrangah cu hawlsuah thei mai dingah ruat sehla, a dang ka sim lo ding ih bung 9nak si ding ruangah hleice takin Hebru bung 9nak hi thu el-awknak suahpitu zet khal a si ih, curuangah hleice takin, 27nak zawn tla kha ziang ha Baibal ih umzia, ziangtin ha mi hmuh dan ti kha kan rak sim leh ding ih, kha cuti si ahcun lei le van ih Pathian biaknak ti si. Himi lei le van ih Pathian biaknak tak hi kan Lai Baibal in khatin, cang 1 ihsin cang 22 tiang kha lei le van ih Pathian biaknak tiah thupi in tarsak ih a umdan a sim duh cu ziang so tile leilung ih sual ngaidamnak ding hrangih Pathian ih thukam hlun ih sual thuṭhen dan le sual ngaidamnak thukam hlun lei biakbuk le van biakbuk ti si cu, umzia cu. Lei biakbuk ih Pathian in thukam hlun ih milai sual thu a rak ṭhen dan le thukam thar lei biakbuk si lo ih van biakbuk sawn ih Jesuh hmang ih sual thu in ṭhen dan kha fiang zetin Hebru bung 9nak ah hin in sim si. Kha cuti si ahcun kan run zoh ding ih cang 1nak, hmaisa bik thukam, hmaisa bik thukamnak in Pathian biak dan a nei ih milai ih tuahmi biakkhawmnak hmun khal a nei. Aw, himi tak hi thupi zet. Pathian in Adam ihsi sual ih hrin zomi, sual cithlah hmuahhmuah Adam ihsi sual ih hrin zomi kannih pawl hin Pathian ih pekmi dan hi kan thlun famkim thei zik lo ti hi kanmah in kan thei awk hlanah Pathian in a rak thei zo. Curuangah hleice takin Adam ihsi sual ih hrin kan si zo hnuah cun, Sinai tlang par ih Moses daan in pek hlanah sual ci hrin zomi pawl hin Sinai tlang par ih ka pekmi daan hi an pahbal leh ding ih, daan vekin sual man cu thihnak a si timi thuṭhennak hi mi hmuahhmuah hin kan tuar leh ding, thuṭhen an ṭul leh ding ti theitu kan Pathian hin Moses hnenih daan a pek lai khalah hin, cuih daan a pekmi hnenah hleice takin a hrilmi Israel mi pawl hnen khalah cuih daan an va pahbal ih sual a kan tuah tikah, ziangtinso cuih misual le Pathian cu kan rem awk sal thei ding, ziangtinso ngaidamnak kan co thei ding, tiah Pathian hin van biakbuk ih catuan deih kan puithiam Jesuh ih thisen hmangin Jesuh ih thawi awknak thawngin kumkhua ngaidam kan sinak ding le Pathian thawi kan rem awk lehnak ding hi Pathian in vancung ih ta zohṭhim in lei biakbuk, lei biakinn, cumi ahcun sual thuṭhennak le ngaidamnak vancung ih ta a thlam in vancung ih ta vek kha leilung ah Pathian in langter a duh ruangah Pathian in Moses hnenah, Moses san lai ah mi in daan a pahbal ih sual a tuah tikah sual thuṭhennak kha ziangtin in tuah ding tiah lei biakbuk puanthlam a rak sakter si cu. Cumi a saktermi ciah cu kan theih vekin khaan thum ah ṭhen a si ih, hmun thianghlim bik kan timi khal a um ih, a laifang hmun thianghlim a um ih, thianghlim bik a um ih, a pawnta a um ih, a leng bik a um ih, khaan thum ah ṭhen a si ih, cuvek ciah cu vancung ih catuan deih Jesuh Khrih thihnak ih zarah leilung mi hmuahhmuah sual thuṭhen kan sinak ding le Jesuh ih thisen zar in sual ngaidam, kumkhua daih ngaidamnak kan conak ding kha Pathian in leilung ah lei biakbuk a rak tuahter a si ti kha Hebru bung 9nak ah fiang zetin in sim ih, hmaisa bik thukamnak in Pathian biak daan a nei ih a ti. Milai ih tuahmi biakkhawmnak hmun khal a nei. Biakinn cu puan in an sak ih a lenglam khaan cu hmun thianghlim an ti. Cutawkah mei-inn le cabuai le Pathian hnenah pekmi sang pawl an ret kha. Cumi sang khal cu sang thianghlim ti si. Puithiam pawl ih ei hleice ding hrangih sang thianghlim retmi a si. Puithiam a si lomi zohman in ei theih lo a si cu. Curuangah himi hin Jesuh Khrih cu kumkhua kan puithiam a sinak ding le kumkhua kan siangpahrang a sinak ding kha hinah rak langter cia in, cumi sung khalah cun tui ka sim vekin Pathian hnenah a pekmi sang pawl an ret a ti. Puanzar pahnihnak ih dunglam ah hmun thianghlim bik timi khaan a um. Cutawk ah rimhmui urnak sui biakṭheng le sui khutmi thukam kuang tla an um. Cuih thukam kuang sungah manna sang an retnak sui beel le hnahno a cerhmi Aaron ih kianghrol le thukam pawl an ngannak lungpheng pahnih khal an ret a si. Hi thukam kuang tla hi Jesuh hmuhsaknak a si ih, cumi cu Kawl Baibal ah khan parangin tiṭa tiah a ti. Tui thukam hlun thukam thar kan timi cu Genesis ihsin Malakhi thukam hlun kan timi cu Kawl ṭong cun damahawng ti a si ih, Matthai ihsin Thupuan tiang thukam thar kan timi cu Kawl ṭong cun damatit ti a si ih, Asinain tui ka ron simmi thukam hlun le thukam thar sual thuṭhennak ka ron timi tak hi Kawl ṭong cun parangin ti si cu. Cucu Mirang ṭong in covenant ti si i, curuangah cui Pathian thukam sual ngaidamnak ding thukam an tuahnak ding i hmun thianghlim bik khalah cun Pathian thukam kuang rak ret a si i, a sungah kan theih zo vekin Aaron i kianghrol a cerh salmi a um. Cucu ziang ruangah Aaron i kianghrol cu an ret? Pathian in Levi tesinfa, Aaron tesinfa Levi mi pawl cu hleice takin a hnaṭuantu dingah puithiam phun si dingah Pathian i hrilmi an si. Israel mi pawl kha Pathian in ramtiam Kanaan a panpi tikah Jentail mi ramdang mi pawl cu ziangin annih kha an uk aw tile siangpahrang thawn an rak uk aw ṭheu. Sikhalsehla Pathian in Israel mi pawl hi siangpahrang i uk a tum lo i, puithiam uk dingin amah riantu dingah a hril hleice mi Israel 12 lak khalah Levi miphun cu Pathian hnaṭuantu dingin hruaitu uktu si ding a rak hrilmi an si i, cumi cu min an do tikah Aaron hi thu a neiter aw tuk. Amah lawng hruaitu a si lo pi, amah lawng uktu a si lo pi. Kannih khal uktu hruaitu kan si ve, tiah an ti tikah Pathian in cuti a si ahcun Moses hnenah, ka hril hleice mi, puithiam si ding ka hril hleice mi, uktu si ding ka hril hleice mi, Israel mi hrang i hruaitu si ding ka hrilmi pa cu, cutiin midang khal in Bawipa in hril ve an ti ahcun, anmah le hotu an hrin hruaitu i hmin kha an kianghrol ciar ah rak ngan hai sehla, thim lakah rak ret hai sehla, cumi ahcun ka hrilmi i kianghrol ahcun hminsinnak a um ding, tiah a ti vekin, puithiam si hleice ding i Levi tesinfa, Aaron tesinfa pawl hril hleice an sinak tak kha Pathian in hminsinnak ah a run cerhter i, cumi tak cu thukam kuang sung khalah cun a retter a si cu. Cuti a si ahcun kan puithiam sang bik, thukam thar i kan puithiam sang bik cu Aaron hrin si nawn loin, Levi hrin si nawn loin, Judah hrin kha si nawn loin, Pathian hrin a si ding i, cui Jesuh Khrih cu kumkhua kan puithiam, rai in thawisaktu le amah lala khal raithawinak tuufa i rak cangtu Jesuh kha thukam thar kan puithiam ding cu a si, ti Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah hitawk zawn ah hin kan hminsin ringring ding ka duhmi cu Hebru rengreng hin bung khatnak ah siseh, bung hnihnak ah siseh, bung thumnak, bung linak, bung nganak ah bung tin hin ziangso a focus, ziangso a context ti le bung khatnak khalah Pathian in hlanlai kan pupa san ahcun kan hnenih a puan awk tikah a ti, profet pawl kha a hmang ṭheu. Sikhalsehla famkim lo takin a puang aw. Tui kan san zaangfahnak caan neta bik ahcun profet kha hmang loin a Fapa Jesuh Khrih a puang aw a ti ruangah bung khatnak i a sim duh bikmi khal Jesuh cu vancungmi nakin a tum sawn i, Jesuh cu hlanlai Pathian puan awknak profet nakin a tum sawn ti kha si i, bung hnihnak khalah rundamnak i in thlentu rundamnak maksak tiah a sim sal i, Israel mi kum 400 sal an tannak ihsin rak hruaisuaktu hruaitu ropi bik, runtu ropi bik an ruahmi Moses nakin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tum sawn ti kha bung hnih bung thum khalah ron rel leh mai i, bung linak khalah Israel mi pawl ni sarih an colhnak colh ni aiin kan colhnak Jesuh a tum sawn ti kha bung linak khalah Jesuh thu a rel i, bung nganak khalah Aaron puithiam hnaṭuan tui ka ron simmi tak thukam hlun i sual in thlah a sak ṭheutu, Levi hna puithiam hna rak ṭuantu Aaron ai in Jesuh Khrih thukam thar catuan puithiam hi a tum sawn tiah bung nganak khalah a ron sim i, Hebru bung tin hin Jesuh a focus i Jesuh simnak a si ti kha bung 9 kan thlen tik khalah kan hngilh lo dingmi si himi thupi zet. Bung 7nak lam khalah Melkhizedek thu ron rel le i, bung 8nak ah ziang a ti? Thukamnak hmaisa deuh khan famkim lonak zianghman nei hlah sehla, thukam thar tuah a ṭul lo ding, tiah ron ti si cu. Curuangah a hlun le a thar, bung 8nak khalah thukam hlun le thukam thar a ron sim i, bung 9nak takah hin thukam hlun cu ziang so, thukam hlun cu ziangtin an rak nemhnget? Thukam hlun ah te ziangtin ha Pathian in thu a rak ṭhen, ziangtin ha an sual a rak ngaidam i, thukam thar ah te ziangtin so sual thu a ṭhen i, ziangtin so in ngaidam ti kha bung 9 hi thupi zetmi si. Kha ka ron sim leh ding i, curuangah cuih thukam hlun i thu an rak ṭhen dan ah cun kha, cuih thukam kuang parah cun Pathian sunlawinak langtertu cherub timi thlanei zuk an ret i sual ngaidamnak hmun tlunah an thla an phar aw kha. Atu cu hivek thil famkim sim tik cu a si hrih lo. A ngaingai te ti ahcun hi thukam kuang thu le sual thawinak, lei biakbuk le van biakbuk thu khal hi maw, leilung i an rak tuahmi hi van i ta copy in, van i tuini tiang kan puithiam sang bik in ṭuansaktu, kan rundamnak maksak zia, ropit zia langtertu a si ruangah, khai a thlua le a thlan men a simmi khan fiang tein a langter thei lo ruangah famkim i rel tik cu man a si hrih lo, a ti ho, a ropit zia hi. Unau, tuni ah hin maw, Jesuh i rundamnak ropit zia kan rel, a zaangfahnak kan comi sunlawi zia kan rel, a ngaingai ti ahcun famkim in kan thei lo ding. Van i kan va thlen tikah khin maw, cuih kan puithiam i thawinak a rak pek awk maksak zia, a thisen sunlawi zia pawl kha famkim takin van kan va thlen tikah khin kan thei ding hauh kho, a ti cu. Cumi cu ziangtin so leilung ah thukam hlun ah an rak langter i, Jesuh in cross ah ziangtin a langter ve ti kha minung i kan theih ban ding tawkin famkim lo takin ka ti si cu. A ropi tuk nain van i a tak thawi ṭhim ahcun ka ron tinak si, leilung ta a ropi lo ka tinak cu. Curuangah himi pawl hman hi famkim takin kan thei ban hrih lo i, rel tik cu khal a si rih lo, a ti ho kha maw, ngaite ti ahcun. Kha cun sile ka ron zoh leh ding i, cang 6nak ah ziang a ti? Puanthlam sung i thil an tuah dan cu hitin a si. Puithiam pawl cu an hnaṭuan ṭuan dingah nitin tein a lenglam deuh ah khan, a lenglam deuh khaan sungah an lut i puithiam sang lawnglawng a sungta khaan sungah kum khat ah voikhat a lut. Amai sualnak le midang in thei lo i sualnak an tuah bangmi sualnak hrangah thisen a keng i Pathian a pek. Himi te tak hi kan hminsin a ṭul zet. Ziangruangah hi kan hminsin a ṭul tiah ka ron sim hleice ti le, thukam hlun ah Pathian in Moses hnenah dan a pek tikah ziangtin so sual thu a rak ṭhen? Milai sual kha, Israel muahmuah i sual kha zo in a phur? Tuu in. Hi kan hminsin a ṭul. Rundamnak kan zir awknak ah hin kan zir aw tam nain himi a simmi taktak hi kan kai ngah lo. Pathian in ziangtin Israel mi pawl sual thu kha a ṭhen, thukam hlun ah. Ziangtin milai sual kha ziangtin thu a ṭhen? Mi hmuahhmuah i sual kha mi hmuahhmuah a ṭhen lo. Mi hmuahhmuah i sual kha tuu in a phur i, mi hmuahhmuah i sual kha tuu in a phur i, mi hmuahhmuah i sual kha Pathian in khuinak a ṭhen ti le tuu ah khan si sual thu a ṭhen. Tuu a thih lo ahcun thuṭhennak um thei lo. Hi kan feng a ṭul. Curuangah Jesuh Khrih a thih lo ahcun sual thuṭhennak um thei lo. Himi hi minung hrangah voikhat thih ruat a si. Kan thi ding ih kan thi ṭheh le ve tein Bawipa in pakhat ciar thu in ṭhen ding ti zawng in kan lak ṭheumi hi voi tampi keimah ih simmi khal a dik lo, a thuzimmi ti hrawnghrang ih voi tampi rel ka thei. Curuangah kan theih dingmi cu a dik le dik lo cu Baibal kan zoh ding ih, Hebru bung 9nak hin ziangtin saw sual thuṭhennak kha a run sim ti kha kannih cang khat te lak ih hrilhfiah ciamco a ṭul lo. Thukam hlun ah ziangtin Pathian in thu a ṭhen? Israel pawl hmuahhmuah mipi an sualnak kha thukam hlun ahcun tuu in a phurh ruangah cuih tuu cu raitluan a si kan thei. Sim tam a ṭul lo in ka zum, hi cu zapi thei a si ih, cuih tuu cu raitluan a si ding kan thei ih, a pa a si ding ti pawl kan thei ih, cuih raitluan tuu cu Jesuh a si ti cu Khristian namiang in kan thei. Cuih tuu cu Jesuh a si thu kha zohman kan el aw lo. Cuti a si ahcun Israel mi pawl ih sual kha thukam hlun ah zo in a phur ih Pathian in thu a ṭhen, khuinak a ṭhen ti le tuu ah a si a ṭhen. Tuu a thih hnu ah a si thiam coternak le thiam lo coternak a um. Tuu thih hlanah thiam coter um thei lo. Tuu thisen a luan hlanah thiam lo coter le thiam coter a um thei lo. Jesuh Khrih thih hlanah thiam coter le thiam lo coter kan um thei lo. A ngaingai ti ahcun Adam ah thiam lo co hlir kan si cia ruangah Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak lawng a hau kho. Nang le kei hi Pathian in thu in ṭhen ih, miding lo cu miding, misual, mifel lo cu mifel in cohlannak cu Israel mi pawl ih sual kha tuu in a phur ih, tuu ih thih kha Pathian in mi hmuahhmuah ih Israel pawl ih thih a cohlan vekin, thukam thar ahcun mi hmuahhmuah kan sual kha Jesuh in a phur ih, cuih Jesuh ih a phurh ruangah milai sual kha tuu in a phur ih, tuu kha sual ah siar tel a si ih, sual man thihnak kha tuu in a tuar vek cia in, mi hmuahhmuah kan aiawh ih thi dingin thi thei lo Pathian cu thi thei Jesuh ah a cang ih, cucu Pathian Tuufa ti a si ih, cuih Pathian Tuufa Jesuh cun mi hmuahhmuah kan sual kha a phur ih, misual lo cu misual cazin ah siar a si ih, Jesuh mi hmuahhmuah kan thihnak ding ai ah Jesuh a thi. A sualmi kan thih zo ruangah Jesuh ah kan sual a ṭawm ih, misual a ti ruangah sual man thihnak cross ah voikhat a thawi aw, voikhat hi kan hminsin ṭul. Cumi si, catuan daih voikhat thi dingin kan ti ringringmi cu. Curuangah Israel pawl ih sual kha tuu ah ṭhen a si vekin sual man thihnak timi dan hi, sual thuṭhennak hi bulpak ah a si lo. Mi hmuahhmuah kan sual Jesuh in a phurh ruangah Jesuh ah si thu in ṭhen. Hihi Hebru bung 9 ih simmi si. Kha cang 6nak ka run siar leh ding. Puan thlam sungih thil an tuah dan cu hitin a si. Puithiam pawl cu an hnaṭuan ṭuan dingah nitin tein a lenglam deuh khaan sungah an lut ih, Puithiam sang lawnglawng a sungta khaan sungah khan kum khat voikhat a lut kan zoh ding. Amah ih sualnak le midang ih thei loin sualnak an tuah pangmi sualnak hrangah thisen a keng ih Pathian a pek. Hi bangtuk an tuahmi sungin Thlarau Thianghlim in fiang zet ih a langtermi cu puan thlam lengta deuh a um lai ahcun hmun thianghlim bik fehnak lamzin a ong hrih lo tican a si. Hebru bung 9 cang 1 ihsin tuti ka siar tiangah hin Jesuh ih thu hlir si a sim. Thukham hlun Moses dan vek ih sual an thlah ahcun Aaron ih tefa thi thei puithiam pawl khan me thisen siseh, tuu thisen siseh, cawcang thisen siseh an keng ih, sual man cu thihnak a si timi thisen luang loin sual ngaidamnak a um thei lo ruangah tu in Israel mi pawl ih sual a phur ih sual man thihnak ron ti dik dingin an that ih, thawinak ah a sa mei-ur thawinak ah an hmang ih, cumi cu a thisen kha puithiam in a keng ih, cuih puithiam hman cun amah khal sual ih hrin a si ve ruangah amah ih sualnak hrangah thawi a ṭul ih, cabuai ah kil li a neimi cabuai ah voi li thisen cu a tat ih, amah ih sual hrangah raithawinak a pek. Cumi hnuah khami khaan a um ih puanzar an zar ih, khai puanzar a thlek hlan lo sung pohpoh cu hmun thianghlim bik ah zohman puithiam khal a luh theih lo ih, puithiam lo khal a luh theih lo ih, puithiam sang bik lawng kum khat ah voikhat a lut thei. Pakhat tete kan thi thu in ṭhennak ding thu hi tui ka simmi tiang khan pakhat khal a rel lo hau kho. Curuangah cuih puithiam sang bik cu zo so? Sim ṭul lo ka sim zo vekin kan Bawipa Jesuh Khrih in kum cem zawng ih thi ringring a ṭul lo. Annih thukam hlun puithiam sual in thlahsaktu pawl cu anmah khal thi thei an si ruangah an hnaṭuan kha a pehzom aw thei lo, a ti. Mi pakhat puithiam sang a ṭuan, mi hrangah sual a thawi, a thi ve mai, midang in sawn a ṭul. Pakhat in a ron thawi, a thi ve leh mai, an hnaṭuan a pehzom aw thei lo. Pakhat in sawn leh a ṭul. Curuangah Pathian in thi thei lo a Fapa Jesuh Khrih cu leilung sem hlan ih thah cia tuufano, kum tinte ih luh ringring ṭul lo dingin, kum khat voikhat sual ngaidamnak co ding si loin, nang le kei catuan ngaidamnak kan co theinak dingah thi thei lo Pathian kha thi thei minung ah nangmah le keimah kan sualnak phurtu dingah Pathian tuufa leilung sem hlan ih Pathian thinlung ih Pathian tuufa a sinak kha ron ti dik dingin Mary pum sungin a suak, Judah daan hnuai ah a piang. Sual man cu thihnak a si timi daan ansia lak ih ta, camsiatnak lak ih ta, kannih cu catuan in zalenter ih sual thuṭhennak ihsin kan luat ih kumkhua Pathian thawi kan rem awk theinak dingah ziang a ṭul? Thisen luang loin sual ngaidamnak um thei lo. Curuangah Jesuh ih thihnak ah si sual thu in ṭhen ti hi Rom, sorry, Hebru bung 9 ih fiang zet in simmi si. Bulpak tete pakhat thi, thih hnuah Pathian in sual thuṭhen ti lam a kawk lo. Kha a sawh duhmi lam a si lo. A kawk lo ka run ti zongah khan a sim duhmi si lo ka run tinak si cu. Run bet ding, cang 8nak. Hi bangtuk an tuahmi sungin Thlarau Thianghlim in fiang zet ih a langtermi cu puanthlam, puanthlam lengta deuh a um lai ahcun hmun thianghlim bik fehnak lamzin a ong hrih lo ti can a si. Himi cu tahṭhimnak a si ih atu kan san hi a sawh duhmi a si. A tican cu Pathian hnenih pekmi laksawng le thawinak ṭilva pawl in Pathian a biatu pawl ih thinlung famkim in a tlengfai thei lo tinak a si. Ngaidan pomdan nei cia lo ih siar ahcun a fiang zet hauh kho. A sullam cu ziang maw? Kum tinte thawinak an tuah. Milvai thisen khan Pathian thinlung ih kan sualnak kha catuan daih ngaidam cu sim a hlau. A petu pawl ih thinlung hmanah kumkhua sual ngaidamnak ngaidam ka si ti a pe thei lo ih, an sia le ṭha thinlung hman kha a thianghlimter thei lo, a ti. Ziang ruangah maw? Cuih an rak pekmi tuu thisen le me thisen in an sia le ṭha thleidan thiamnak thinlung kha rak tlengfai thei sehla, kum tinte pek non ringring a ṭul lo ding. Curuangah Pathian thinlung ih kan sual siseh, raithawinak a petu thinlung siseh, khai ṭilva thisen khan, caw thisen le me thisen le tuu thisen khan kan sia le ṭha thleidannak ih misual kan sinak kha thianfai lam si loin a thar in in mangter sawn ih a ti si cu. Curuangah kum cem zik ih raithawinak an pek ih piang in an sual kha an thei aw sawn. Cucu thukam hlun thuṭhen dan a si cu. Asinain kannih zaangfahnak Jesuh Khrih ahcun mi hmuahhmuah kan thihnak ding ai ah Jesuh Khrih cu thi thei minung ah a cang ih mi hmuahhmuah kan sual a phur ih Jesuh ah thu in ṭhen ih sual man cu thihnak a si timi amah Jesuh in a taksa le a thisen catuan daih thawinak ih a pek awknak ih zar in Pa ih thinlung ah kum khat hrang a si lo, catuan daih ngaidamnak kan co. Hallelujah! Pa ih thinlung khalah sual ngaidamnak kan co ih cuih thutak a theitu pawl cun kan thinlung khalah kum khat hrang si loin catuan daih ngaidamnak kan co ih ṭihnak um lo tein phuhrun awknak um riai loin Pathian hmaiah zaangfahnak tokham hmaiah kan feh ngam. Pathian umnak kan feh ngam. Ziang ruangah? Jesuh a thih cia in puanzar a tlek zo. Pathian thangṭhat um seh. Cumi si Hebru bung 9 in simmi. Pakhat tete thih ih, thih le ve tein sual thu ṭhen ti zawng cu a sawh lo nasa ho kho. Cang 10nak, ziangahtile cuih thawinak pawl cu rawl le tidai le thianfainak ih tuahmi thawinak thawn a pehtlai awmi an si. Cu pawl cu a lenglam dan lawnglawng an si ih Pathian in ziang hmuahhmuah a thar in a rem hlan sung lawng ih hmanmi an si. A fiang nasa. Ṭhimnak ah ti pakhat ka rawn sim ke. Hitawk rawn nganmi si ruangah. Curuangah thlung hlun thukam hlun thawinak ahcun ei le in thawinak khalah siseh, sangphut thawinak khal siseh, cun thlaithar rah hmaisa bik thawinak khal siseh, himi rah hmaisa bik thawinak khal hi ziang a hmuhsak tile Jesuh kan hrangih voikhat a thawi awknak ding thotho si. Ziangtin maw a hmuhsak thei? Rah hmaisa bik te kha thukam hlun ahcun Kalemyo hrawng ih kan feng dan zawng kan sim a si si le, lo hmuahhmuah kha ekah 10 kha siseh, ekah 100 kha siseh, rah hmaisa bik te kha an rak at ih, kawhhlei tel khat an tel ih, cuih rah hmaisa bik tel khat an telmi kha puithiam hnenah an va hlan ih, puithiam in cuih rah hmaisa bik te cu Pathian hnenah thawinak in a pek tikah, rah hmaisa bik, thawi hmaisa bik mi te kha Pathian in thianghlim ih a rak cohlan ruangah ekah 100, ekah 10, lo sungih um hmuahhmuah, ei le in ding hmuahhmuah kha rah hmaisa bik Pathian in puithiam ih thawinak a cohlan ruangah lo sung hmuahhmuah ih ta kha thianghlim ah a cohlang. Cu pawl cu ziangtik hrang maw? A thar Jesuh Khrih voikhat kan hrangih thi ih catuan daih a thawi aw ih a thisen kha lei biakbuk ah si lo, van biakbuk ih a hlannak ih zarah Jesuh sung ih um ih piang cu catuan daih sual ngaidamnak kan conak ding ih a hmuhsakmi a si. Hallelujah! A va ropi em! Cumi pawl Moses daan le thlunglun thukam hlun thawi awknak hmuahhmuah cu Jesuh a thi ih sual thu Jesuh ih in ṭhel hlan sung vial, cam khat sung, an rak tuah sung, an rak thlun sung ding ih Pathian ih Moses hnen ih a rak pekmi daan a si cu, ti si cu. Lai ṭong ih sung ti cu maw? Kan tumtah ngaingaimi a thlen hlan vial. Ṭhimnak ah Pathian thu zir dingin kan tumtah bik. Pathian thu zir dingin kan tumtah bik ih biakinn ah kan suak khawm. In zirhtu ding bik kan speaker, in zirhtu ding saza a thlen hrih lo ruangah, ziang kha lo le, kan speaker a thleng hrih lo ih kan saya a thlen hrih lo ruangah hla kan sak sung pei, ti si. Sak sung ti cu ziang maw? A taktak le a ngaingai kan tumtah bikmi thlen hlan cam khat te kan tuahmi kha si. Curuangah ei le in thawinak siseh, tuu thisen ih thawinak siseh, Aaron puithiam ih thawinak hmuahhmuah siseh, Jesuh Khrih ih sual thu ṭhen kan si hlan le thiam in coter hlan le Jesuh ih thisen ruangih catuan daih sual ngaidamnak a um hlan sung, cucu daan vek khalin, 22nak ah daan vek khalin thisen luang loin sual ngaidamnak um thei lo a ti ruangah nang le kei hrangah voikhat a thisen luang dingin, voikhat thi dingin, thi thei lo Pathian kha van sunlawinak tanta in leilung ah Jesuh a ra a si. Cuih Jesuh ahcun mi hmuahhmuah sual thu in ṭhen ih, cuih Jesuh ih thihnak ah si sual thu ṭhennak a um ti kha a hnuai a rawn peh leh ding si cu. 11nak, sikhalsehla Khrih cu a ti, thil ṭha a um ciami pawl ih tlunah puithiam sang si dingin a ra zo a si. A hnaṭuannak puanthlam cu a tum sawn ih a famkim sawn, milai ih tuahmi puanthlam a si lo ih hi leilung tuahmi thil sungih a telmi khal a si lo. Khrih cu cuih puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in, kumkhua daih in a thlen tikah me thisen le cawcang thisen pawl kha thawinak hrangah a keng lo. Amai thisen sawn a keng ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. Hallelujah! Himi tak hi si ka sim ṭheu. Pathian hnaṭuantu tampi hleice takin crusade kan tuah khalah himi hi kan sim ringring ih sual ngaidamnak kan zirh awk ih piangin Jesuh in kumkhua daih in thawisak, a thihnak ah kan thi tiah kan sim ih, cuti si ahcun nangmah le keimah sual kha khuitawk ah Pathian in thu a ṭhen? Thukam hlun ahcun tuu ah, cawcang ah, thukam thar ah teh Jesuh ih thihnak ah si thu in ṭhen. Kan sual mawhphurtu cu zo maw? Amah Jesuh. Curuangah Jesuh khal kha kan sual a phurh ruangah na sual ti thuṭhennak a tong ve ih, catuan daih sual man thihnak voikhat a thi ih, a thisen cu lei biakbuk ah si lo, minung ih sakmi puanthlam ah si lo, minung sak lomi vancung sawn ah cawcang thisen, me thisen keng loin amai thisen rori a keng ih catuan daih kumkhua nunnak rundamnak in tuahsak. Zumtu kan thih hnuah thu in ṭhen ding ti lam a si lo. Sual thuṭhennak in kan luat zo, Pathian thangṭhat um seh. Jesuh in ziang a ti? Milai Fapa a zumtu pawl cu sual thuṭhennak ah tong nawn lo ding. Ziang ruangah? Sual man thihnak timi ihsin thihnak ihsin nunnak ah, kumkhua nunnak ah a lan zo. Kumkhua nunnak ah a lan zo. Zumtu pakhat tete kan thih hnuah thu in ṭhen ding ti lam a si lo, ka sim leh ding. Piangthar hrangah thih hnu thuṭhen um lo. Ziang maw um kan sim leh ding i, ṭuanman thuṭhennak a um. Cucu Baibal in zirhmi a si. A ngaingai te tiah van kai ding le kai lo ding zawngin zohman piangthar zo, thih hnu ih sual thuṭhennak a um lo. A kai ding le kai lo ding hi kan thih hlanah vancungmi si an thei cia tuk. Thlarau Thianghlim in min sin zo. Hleithumnak, a thiang lo misenpi parah puithiam in me thisen le cawcang thisen cu, cawcang thisen le urmi cawla ih vutcam pawl kha a theh ih cumi cun biaknak lam ih an thianfai lonak hmuahhmuah a thiangfaiter a si kha. Kan zoh ke. Ziangtin maw thukam hlun ah Pathian Israel mi an sual a ngaidam ih ziangtin maw thianter? Cawla an that, cawcang an that, tuu an that. Cumi a thih lo ah thuṭhennak um thei lo. Cuih caw an thahmi, ran an thahmi kha biakṭheng ah urthawinak an tuah. Cuih a kangmi a vutcam kha, a thisen kha Israel misenpi hnenah Moses in a theh. Cumi cia le an sual ngaidam a si. Asile ziangtin maw thu in ṭhen ve ke? Jesuh ih thih hlanah sual thuṭhen um thei lo ka lo ti cu. Curuangah cuih caw le tuu pawl hmuahhmuah cu Jesuh hmuhsaktu an si ruangah Jesuh ah mi hmuahhmuah, Adam ih sual ih hrinmi hmuahhmuah kan thi. Cawla urnak meivap le thisen ih thehmi hman sual ngaidam an si dan vekin kannih teh Jesuh ih thisen le Jesuh ih taksa pek awknak ih zarah catuan daih ngaidamnak kan co. Hallelujah! Kan ngai ke ṭha ten. Tui ka sim tiangah hin bulpak tete sual thuṭhennak ti lam pakhat hman a sim lo. Cang 14nak. Cubangtukin thianfainak a um thei a si ahcun, ziangtlukin so Khrih ih thisen cun a thianfaiter sinsin ding? Kumkhua ih a nungmi thlarau sungin a famkimmi thawinak ah amah le amah Pathian hnenah a pe aw a si. A nungmi Pathian hnen, Pathian hna kan ṭuan theinak dingah santlai lo dan thlunnak ihsin kan siaṭha thleidannak thinlung kha a thisen in a tlengfai a si. Hallelujah! Sunglawi tuk aw. Thukam hlun ahcun ziangtin maw Aaron tefa lawngin Pathian hna ṭuan thei, Levi hrin lawngin Pathian hna ṭuan thei. Tuu le caw urnak vutcam theh lawngah, caw thisen theh lawngah mi an thianghlim thei. Ziangtikah thukam hlun ah atu ah teh zaangfahnak Jesuh Khrih caan ahcun amah voikhat a thawi awknak le a thisen ih zarah kan sia le ṭha thleidannak kha kum khat voikhat hrang si lo, catuan daih a thianghlimter ih Aaron hrin a um lo, Reuben hrin a um lo, Judah hrin a um lo, Jesuh Khrih hrinsalmi pohpoh Pathian puithiam kan si ṭheh. Hallelujah! Sual thuṭhennak lam a si nawn lo, thiam lo coternak in in luatter. Curuangah ziang maw? Mi hmuahhmuah kan thihnak ding ai ah Jesuh ah thuṭhen a si. Jesuh ih thihnak kan ṭawm zo ruangah Kannih thuṭhennak lam voikhat kan thih hnu ih sual thu in ṭhen lehnak ding lam a si lo, Hebru bung 9 hi. Cuti a si ruangah Pathian ih a kawhmi pawl in Pathian ih a kaam ciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawngin a si. A thihnak in a hmaisa thukamnak hnuai an um lai ih an sualnak sung ihsin a luatter, a va fiang em. Kan thih hnu ih pakhat tete sual thu in ṭhen ih thiam co le co lo lam a si lo. Jesuh in voikhat a thihnak in thukam hlun san lai ih thiam lo coternak hmuahhmuah le Pathian ih sual thuṭhennak lak ihsin in luatter a si. Pathian min thangṭhat um seh. Baibal hi maw ngaidan nei cia ih kan siar ṭheu ruangah hauh a si ti kan ruah zomi cu a si lo ti hi a har tuk ih kan dungah thu ka zir ih crusade kan tuah ih Pathian ih tumtah ciami a thukam hi Pathian ih a tumtah ciami thukam hi minung kan thlacamnak hin a va ṭhin thei ke maw ti kha ka zir ih thu ka sut hai. Pakhat in, "Siapa, thlacamnak cu thupi tuk hi, Pathian in ka tuah ding ti thu a kaam ciami khal thla kan cam ahcun, kan sual kan sir ahcun a cancel ṭheh thei," a ti. "Kei cu ve ka thei dah lo ho khaw," ka ti. "A si, si lawm," ti, "Khuitawk ah saw?" ti. "Jonah cabu ah kan hmuh kha," a ti. "Ei, ziangtin so Jonah cabu ah cun Pathian a ngan?" ka ti. Bung 1nak ah, cang 1nak ah Pathian in Jonah a ko ih, "Jonah, va feh awla Nineveh khualipi ah va feh aw. An sualnak a tum tuk zo ruangah an zaten, an khuazaten ka that ṭheh ding," a ti. A tumtah zo ih thah ṭheh ding a tumtahmi kha Jonah va feh ih thu a sim ruangah an sir aw ih kha a tumtahmi ṭhin sisi a ti. Ai, cu vek an, a that ṭheh ding ti Baibal ah um a ti, um e, na siar dah lo maw? A si ti kan ruah zomi hi cu kan vun siar ih ka that ṭheh ding ti kha pakhat um si lo ka ti. A si lo kha le khatin in sim si lo. Khati ringring si, a si ti kan ruah ciami cu. Curuangah tui ka simmi si. Hebru bung 9 tla hi maw? Thukam hlun ih Pathian ih sual thu a ṭhen dan le thukam thar Jesuh ih sual thu in ṭhen dan. Jesuh ih thihnak ih mi hmuahhmuah kan thihnak le a thawhsalnak le a thisen ah sual ngaidam kan si zia ho khaw a sim bung 9 hin. Pakhat tete kan thih ih, thih hnu ih pakhat tete sual thuṭhennak lam hi Hebru bung 9 ih simmi le tumtahmi kha si lo reng. Kan caan a rei lo, na deuh ka run siar hnawt hmau ding ih kha. 16nak kha le thupi zet. Rocah thu kan ti ahcun, rocahtu a thih hnu lawngah, a thih hnu lawng ih thlun ding a si. Kan min sim ke himi hi. Rocah thu khalah, thukam rocah thu khalah ziang a ti. Mipa pakhat in a ro a neihmi kha a thih hnuah a fale pawl ih co dingah a run zem. Cumi cu rocahtu a thih hnu lawngah cuih thukam cu a tak ih hmansuah theih. Jesuh Khrih sual ngaidam kan sinak ding, kumkhua rundam kan sinak ding, Pathian fa ih cohlan kan sinak ding hi ziang tikah hman a theih hrih lo, Jesuh ih thih hlanah hman a theih lo. Jesuh ih thih hnu lawng lawngah si Pathian fa sinak in ṭawm thei. Jesuh ih thih hnu lawng lawngah si thiam kan co thei. Jesuh ih thih hnu lawng lawngah si rundamnak kan co thei. Cumi Jesuh ih Milai Fapa zumtu cu kumkhua nunnak a ngah ding a timi hmuahhmuah, van rocotu a si ding a timi hmuahhmuah, amah ih Jesuh ih thih hlanah a tak in a hman thei hrih lo. Cucu fiang tuk in a sim sisi. Hebru bung 9 in zirhmi hi ziang maw? Jesuh ih thihnak ding thu hlir. Kan hrangih a thih zonak hlir, cuih a thihnak ih thiam coter kan sinak le van rocotu kan sinak le puithiam kan sinak le Pathian fa kan sinak le catuan daih Pathian thawi kan remawknak thusimnak a si. Ziangahtile A nun lai ah cun a rocami cu hman a theih lo, a thih hnu lawngah hman a si. Curuangah a si. Thukamnak hmaisa deuh hrang hmanah thisen thawn lawnglawng, thisen thawn lawngin sullam a neihnak cu kan hin sim ke. Israel mi pawl, Egypt ram ih hruaisuahmi pawl kha Sinai tlang ah Pathian thawn thukamnak an tuah, bung 8nak ah sim zo. Thukam thar ka tuah lai dingmi tikcu caan a thleng ding. Cuih thukam thar ka tuahmi cu ziang a ti? Israel mi pawl an pupa pawl Egypt ram ihsin ka hruaisuah ni ah Sinai tlang par ih ka tuahpimi thukamnak vek a si lo ding kan hin sim ke. Cuih thukam hlun cu teh ziangtin maw an nemhnget, ziangtin maw an rak tuah? Suahlannak bung 19nak ah lungkimnak an nei ih Suahlannak bung 24 an nemhnget. Ziangin maw an nemhnget? Hi a thupi zet. Moses in Pathian ih daan le thukammi hmuahhmuah cu Israel mi pawl kha a siarsak ih, ring zet in a siarsak ih, Israel mi pawl in ziang an ti? Cuih Pathian ih thukammi le thupekmi hmuahhmuah cu kan thlun ṭheh ding tiah thu an kam aw, kan min sim ke. Cuih thukam cu ziangin maw an nemhnget? Thisen luan lo in a nemhnget thei lo. Curuangah ziang an tuah? Cawcang an that, thawinak ah an tuah. Cumi hnuah caw thisen cu Moses in a hrekkhat biakṭheng ah a theh, a hrekkhat tidai thawn a rawi ih, Israel mipi hmuahhmuah theh ih, hi hminsin uh, nanmah le Pathian karlak ih remnak thukam hminsinnak thisen a si hi. Ziangin maw cuih thukam cu an nemhnget? Cawcang a thi in, cawcang thisen in, cuih cawcang a thih hmaisa lo le cawcang thisen theh lo in sual ngaidamnak thukam hlun khal a um thei lo, a run ti si cu. Cuti a si ahcun thukam thar ah teh ziang maw a ṭul? Jesuh voikhat a thi a ṭul. Curuangah cuih Jesuh cu voikhat thi dingin ruat a si ruangah Milai Fapa a run ti si cu. A ngaingai ti ahcun Hebru bung 9 cang 27 khal ih ṭha tein siar men, ziang a ti? Mirang Bible version tampi a dangdang in a ngan cece. King James ah ziang a ti? As in a man. Is a si kha hman, a man. Minung pakhat hrangah, mi tampi khal a rel lo, pakhat hrangah. Nunau tla cu tel in kan tel lo. Curuangah ziang a ti, "What is the man?" a run ti ṭheunak tak kha si. "For the man," a ti khal le, the man ahcun ziang article ti cia sak a lung. Nunau tla cu tel in tel lo lawlaw. Hebru bung 9 cang 22 ah hin nunau tla cu a sim in sim lo lawlaw. Ziangmi maw? Jesuh ih thihnak lo in sual thuṭhennak a um thei lo ruangah, Jesuh ih thisen luan ta lo in remnak thukam um thei lo ruangah, thukam hlun khalah cawcang a thih hnu lawngah, cawcang thisen an theh lawngah remnak a um, tiah run sim si cu. Moses in amah a hmaisa bik ah Daan cabu sung ih a ummi thukam hmuahhmuah cu misenpi hnenah a than. Cuih hnuah cawcang thisen le me thisen kha a lak ih tidai thawn a rawi hnuah hisop thingnge fate le tuuhmul sen ṭemcihmi hmangin Daan cabu le misenpi kha a theh hai ih a fiang cio si cu. Caw an thah hnu lawngah a si thuṭhennak. Caw an thah hnu, caw a thih hnu lawngah a si sual ngaidamnak. Jesuh ih thih hlanah sual ngaidamnak um thei lo. Jesuh ih thisen a luan hlanah remnak um thei lo. Cucu Hebru ih cang khat hnu cang khat a run simmi si cu. Nan thlun dingah Pathian ih thukamnak a lo pekmi a hngettertu cu hi thisen hi a si, tiah a ti. Cuvek thotho in Moses in thisen cu thukam puanthlam le Pathian biaknak ih an hmanmi thilri pawl ah a theh ṭheh. dan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um thei lo. A fiang ko lo maw cucu? Thukam hlun ah cawcang a thih ta lo ahcun sual ngaidamnak thuṭhennak um thei lo. Thukam thar ah Jesuh a thih ta lo ahcun, Jesuh ih thisen a luan ta lo ahcun sual ngaidamnak um thei lo. Curuangah Jesuh cu nai aw ah, kai aw ah, catuan daih sual ngaidamnak in tuahsak dingin, amah taksa thawi aw dingin voikhat thi dingin a ra. Cuih Jesuh ih thihnak ahcun mi hmuahhmuah thu in ṭhen ih, a thawhsalnak nun in ṭawm ih, thisen ih zahrah kumkhua nunnak in pe ih, kumkhua rundamnak in tuahsak ih, thiamcoter kan si zo ruangah cuih thukam thar thiamcoternak ahcun Jesuh ah a si ruangah nang le kei miluat kan si, thiamco kan si, thuṭhennak a um nawn lo, tiah Hebru bung 9 hin fiang zetin el theih loin in sim hau kho. Zumtu pakhat ciar kan thi ding, kan thih hnuah hell tla ding le tla lo ding thu in ṭhen ding ti tla cu hlanlai thuzirhnak si kha. Cuai in thlai ding ti vek hrawng hrang maw? Thil ṭha kan tuahmi maw, vancung min cabu ah an ngan khum ṭheh ih, cuai in thlai ding ih thil ṭha ri deuh le van nan kai ke, thil sia ri deuh le hell nan tlak ding ti hrawng hrang. Kan pa le san hiti hiti ka hmuh suam si lo. Pathian thutak kan theih hlan ih khavek zirhnak tla cu zia, Buddhist zirhnak thawn a bang aw si. Kong ya lo in kong ya yo me ti hrawng hrang vek sisi. Kan Pathian thu hi maw a um dan a um hau kho. Ngaingai te tiah cun Khristian kan si ruah, kei tla hi tu hi ka sim tam zet thlang. Ziang ruangah tu tla hi sitfeih ti vek tete hi kan uar zet ih, kan sitfeih tuah awk dan khal hi malte cu ralrin a ṭul. Bawipa in thluasuah in pe ih khoi kan sipuai a tluangter sisi. Curuangah khoi ka pastor hi thluasuah ka pek, Bawipa in pekmi hi, ting 5 te hlawm ve keng, raltlan hnenah fangfai dip 10 ten pe ve keng, thluasuah hlawm ve ke, a tawk. Cutin pek awk ding si. Atu kannih cu siapa kan sipuai tluang thei lo ih ting 2 in sitfeih kan lo tuk ih thla in camsak aw ti vek mai. Kawl pawl in kha ziang an ti ve, yataya chi an ti ho kho. Kan bang aw cia. Lamzin tluannak cu sumpai na lei tum maw? A zahthlak tuk. Sitfeih hi le kan uar em em. Tu khal online khal in tampi in siapa citin khatin harsatnak kan nei an ti. Na ke pei te in ron pek awla sitfeih ting 3 te kan la kuat ke, kan lam tluan theinak thla in cam ti deuh in. A ṭul lo ka ti ṭheu kei cu. A phun dang in ruat hlah la an ti ṭheu. Ka sim duhmi cu ziang so? Kawl pawl ziang an ti, kut ṭial an va zohter aw, biri na hawter. A chin hi na tluang lo, sipuai na tluang lo an ti. Cuih tluang lo mi tluang theinak dingah ziang an ti, na lamzin ah block tu a um. Cule ziang an ti, yataya chi aw, cutawkah cumi va hlu aw, ti ve. Na lu nung ti va phur aw, ti ve. An ki hring hlaw la, zingkan ah voi 7 va hel aw, ti ve mai. Ka ning la ta va hawl aw la, ti ve. Annih Buddhist an si ruah kan va hmuhsuam viau ih, kannih Khristian te. Nan sitfeih cu thotho si lo maw? Nun ih a khaw thluasuah ka sim duhmi cu. Asinain khati a si ti kan zirh awk hnuhnu cu sitfeih a do in ti lala kei. Kan pe dan amah kha cohlang nan nan ti lala kei. Thil hi maw a um zia um ho kho, khak rawh a sir rawh a siar ding. Siar ṭheh lo cu ka simpiak tam nawn lo ding, 23nak. Himi tak hi raithawinak in sual a tlengfai. Aw, khami tak kha ron simnak si. A Hebru rengreng hi bung 9 hi hmin sim hnen. Pakhat tete ih thuṭhennak lam a si lo pi. Jesuh a thawi awknak in mi hmuahhmuah kan sual a tlengfai. Puithiam pawl ih sual thawinak in kan sual a tlengfai thei lo. Lei biakbuk ih sual thawinak in Kan sual a tlengfai thei lo. Jesuh in voikhat kumkhua daih a thawi awknak in kan sual ngaidam a si ti si Hebru bung 9 zate in zirhmi. Kha run siar ding. Vancung ih a ummi thil an cawncopmi pawl cu cubangtuk ih thianfaiter an ṭul. Jesuh in vancung ih a thawi awknak kha a lem in a thlam in khawinak an tuah, Moses hnenah Pathian in tuahter a thlam in. Asinain a ti, vancung ih ummi a ngaingai a simi khal in thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawncopmi thil milai ih tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo kha. Jesuh ih thihnak le a thisen van ih a thawinak hrim si hi a rel. A luhnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaika a um. Judah mi puithiam sang cu kum tinte ṭilva thisen keng tahratin hmun thianghlim bik sungah a lut. Sikhalsehla Khrih cu amah le amah thawinak ih pe aw dingin vei tampi a lut lo. Cuti si lo sehla leilung semtir ihsin cun vei tam zet a tuar a ṭul ding. Cubangtuk si loin atu san netabik a cem zawng ah hin amah le amah thawinak ah pe aw in sualnak a tlenfai theinak dingah kumkhua daih in voikhat lawng a lang. A khuimaw bulpak thuṭhennak lam. Curuangah ziang a ti, kum tinte thawi awk ṭul loin lei biakbuk ih sual ngaidamnak hmanah pek ding thisen le thawinak sa ṭul ahcun cu ai ṭha sawn catuan daih sual ngaidamnak thuṭhennak hrangah cun van biakbuk khalah thawinak pek a ṭul ve ruangah thi thei lo Pathian kha thi thei minung ah a cang ih a hrangah voikhat thih ruat a si. Zo ih hrangah maw, nangmah le keimah ih hrangah voiziat thi dingin voikhat vial. Cuih voikhat a thihnak le voikhat a thawinak hrangah nang le kei catuan daih kan sual ngaidam a si. Hallelujah! Minung cu zo vek, minung cu zokhal voikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian in thu a ṭhen ding. Jesuh khal minung ah a cang. Ziang dingin voikhat thi dingin. Curuangah mi hmuahhmuah kha voikhat thih keel a si ruangah Jesuh kha mi hmuahhmuah kan thihnak ding ai ah minung ah a cang ih, mi hmuahhmuah kan sual a phur ih, mi hmuahhmuah cu khuinak kan thi, Jesuh ah kan thi zo. Hallelujah! A thihnak ah kan ṭawm ve. Mi hmuahhmuah thihnak dingah mi pakhat Jesuh a thi, cuih a thihnak ah mi hmuahhmuah kan thi ve a ti ruangah sual man thihnak thuṭhennak cu thih hnu ih ṭhen lam a si lo. Jesuh ah Pathian in ṭhen zo. Adam ih thiam lo cotermi a kheng that zo, a kheng bet zo. Jesuh ih thawhsalnak ah sual thuṭhennak kan luat zo. Curuangah minung hrangah voikhat thih ruat a si ti cu ziang, Jesuh ah kan in ṭhen zo, Jesuh ah kan thi zo voikhat. Catuan daih in. Curuangah cuih Jesuh ih thihnak a ṭawmtu hrangah sual thuṭhennak a um nawn lo a si ti kha. 28nak, cubangtukin Khrih khal minung sualnak tlengfai dingah thawinak hrangah voikhat a pe aw, a run pe leh thotho. A khami lak lai ah 27 te lak hi zumtu pakhat cer kan thih hnuah Bawipa in thu in ṭhen ding ti lam tla cu. Cule vei hnihnak a langsal ding ih, cutikah cun sualnak thu ah si nawn loin amah a hngaktu pawl rundam dingah a si ding. Hallelujah! Curuangah voikhat thihnak a tuar zotu pawl, Jesuh ih thihnak ah milai hrangah voikhat thih ruat a si ti cu mi hmuahhmuah in Jesuh ih thihnak kan ṭawm ve ruangah sual man thihnak ti kha Jesuh ah kan ṭawm zo. Cumi a zumtu pawl laksal dingin Jesuh leilung ah voikhat a ra sal ding, ziang dingin thi dingin si nawn loin kannih a rundammi laksal dingin a ra ding ih mero parin a nung lai kan rak nun lai a si ahcun kan thi nawn lo ding. Voikhat mitṭhep karah kan thleng aw ding ih thi nawn loin catuan beih kha. Himi ta hi Kawl Baibal ka run siar ke, 27nak tak kha, လူသည် တစ်ခါတည်း သေ၍ kha. လူသည် တစ်ခါတည်း သေ၍ ထိုနောက်မှ တရားစီရင်တော်မူခြင်းကို ခံရသကဲ့သို့ khan 12 lam a si lo. တရားစီရင်ခြင်း khan 12 lam a si lo. Jesuh ih thihnak ah kan ṭawm ih Adam ih sual an timi thu in ṭhen ih တရား in စီရင် zo ih Jesuh a thiam in coter zo ruangah cuih Jesuh kan ai aw ih thitu khal cu a rat sal tikah thi dingin si nawn loin a zumtu pawl laksal dingin a ra ding ih thi loin Paul in ziang a ti, u le nau pawl, thuthup ka lo sim ding, kan zaten kan thi lo ding. Kannih a lunglaimi pawl hi van ihsin mumel kan theih tikah mitṭhep karah ti danglam in kan um ding ho khaw. Voikhat minung hrangah thi ding ih thu a ṭhen ding lam a si lo. Cucu thukam hlun le thukam thar ih sual thuṭhen dan a si cu. Curuangah Jesuh Khrih ah voikhat thihnak mi hmuahhmuah a zumtu hmuahhmuah in kan tuar zo ruangah sual thuṭhennak um nawn lo. Jesuh ih thih cia khan mi hmuahhmuah an thi tiah Adam ih sual thuṭhenmi misual timi kha Jesuh ah thu in ṭhen zo ih kan thih zo ruangah voikhat thihnak Jesuh ah kan tuar ve zo. Cuih Jesuh ih thihnak le a thisen ahcun catuan daih sual ngaidamnak kan co a si ti kha Hebru bung 9 in simmi a si. Thu kan simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.